Xwm khwb rau ntej xwm. Tshuab ntiv. Xwm khwb cia ntej. Sawv tsees. Zoo, tes tuag zoo. Qhov no yog tshuab tsi no? Tshuab ntiv los? Peb tshuab ntiv, peb tsis tau rov ntiv, peb tshuab ntiv. Ntiv no mas nws muaj ob lab dam tshuab. Peb tshuab ntiv npam thoj ne, ntiv ธรรมดาทั่วไป ปกตินี่ nws yuav tsum tshuab ไปแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง nws ถึงเรียกว่า tshuab rov ntiv. Rov ntiv no mas nws rov ntiv no หมายถึงว่างานแต่ละงานมันไม่เหมือนกัน ถ้างานคนที่เสียนั่นน่ะ ถ้าเป็นคนแก่คนอายุมาก เราต้องชวด เราต้องเป่าสองรอบใช่ป่ะ ชวด ob ntiv rov ntiv. Tab sis tshuab ธรรมดา ธรรมดา ces kuv qhia ib loj ib loj li no, mloog mus nkaus luv luv tab sis mas ntiv qeej ces yeej tag li ne. Lo lwm thib ob ces yog rov ntiv. Lub sij hawm no kuj pab dig muaj neeg noog tuaj ho thaum lub sij hawm no uas xib fwb Neej Tsom qhia koj npe thiab qhia qhov chaw nyob rau ntawm no rau cov kwv tij Hmoob lawv tau paub txog hais tias live สด na, qhov no live สด na. Tso tes me ntsis. Ok. Thak thaij me ntsis. Kuj thov xib fwb koj pab qhia me ntsis. Kuv yog Neej Tsom xeem Vaj, nyob lub zos Rooj Xaj, lub nroog Tshia Kham, lub xeev Phab Yaus. Zoo siab hnub no kwv Khais los yog kwv Xeem kuj tuaj saib peb pab me nyuam tub Hmoob kawm qeej nyob rau ntawm zos Looj Xaj ntawm no. Nws kuj tuaj muab kev paub thiab qhia txog kev nim no kawm txuj kawm ci hais txog fab Hmoob li thiab mab sua li. Kuj ua tsaug koj ntau uas koj tseem tuaj qhia peb cov me nyuam sawv daws thiab ua tsaug peb txawm tsis muaj dab tsi rau koj los peb thov muaj tes ua Xeem ib laj tsaug. Nws tuaj pab qhia peb, qhia txoj kev yuav ua li cas nej thiaj li kawm tiav, yuav ua li cas nej thiaj li nim no muaj lub tswv yim kawm ntxiv. Tej qho nej kawm tsis tau los nws twb qhia qhia pas tas, nws twb qhia qhia tas rau nej lawm. Nco ntsoov nws cov lus xwb. Peb zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus, kuj kwv tij neej tsa Hmoob, tsis hais cov nyob deb nyob ze, cov tub los yog cov ntxhais txhua leej txhua tus, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj kawm. Qhov no yog ib qho chiv keeb los yog ib qho tuav peb Hmoob lub keeb cag puav pheej tseg. Peb txoj kab li kev cai yog ib qho yuav tuav yuav tau peb cov siab cov ntsws kom peb txawj sib hlub, peb txawj sib pab thiab peb ho txawj sib cog qhia kev txuj kev ci kom peb puas yuav nim no nrog tej mab tej sua luag vam meej ib qeb rau tom ntej. Cov kawm txawj ib txawj txawj ntse ntse coob leej coob tus lawm tab sis mas qhov no pom tau tias peb yog ib qho nyuam qhuav pib me me ais ntawm peb li kab li kev cai Hmoob xwb, nws kuj tsis tau tau hais tias yog tag nrho thiab, tsuas ib qho me me ais xwb. Yog tias leej twg tsis nyiam los tseg nyiam no los thov caw nej txhua leej txhua tus, peb ntawm no zoo siab tos txais txhua leej txhua tus. Bye na, bye bye na. Rau siab na. Ces kuj los thaij me ntsis li no rau nej sawv daws tau pom txog rau cov kwv thiab cov muam los yog cov me ntxhais no na uas yog lawv tau kawm txuj ci Hmoob nrog rau ntawm fab kev kam tshuab qeej no na. Thaij rau nej sawv daws tau pom qhov no yog nyob rau ntawm lub zos Looj Xaj no, yog xib fwb Neej Tsom nws kuj qheb siab tau qhia ntawv Hmoob thiab nws ho tau qhia kev kam uas tshuab qeej rau cov me tub no thiab cov ntxhais no. Nws kuj qhia thiab cov me tub me ntxhais no lawv kuj tuaj ob peb lub zos tuaj, tuaj ntau lub tseem vam tuaj thiab los yog ntau lub xeev tuaj thiab. Yog li ntawd lawv kuj tuaj kawm dawb thiab xwb, tab sis nej ho yog muaj kev kam yuav pab txhawb nqa los yog muaj dej siab li cas no los kuj ho noog tuaj tau thiab ho pab txhawb tau no na. Hnub no kuv yog Xes Di Moob tau tuaj tsham rau ntawm Phas Yaus ntawm Tshee Kham ntawm no, kuv kuj los saib thiab ho los muab ib qho dej siab rau lawv thiab los qhia kev kawm kev paub me ntsis rau cov me tub me ntxhais no. Yog li ntawd kuj muab thaij rau nej sawv daws tau pom. Peb ib tsoom Hmoob, cov no yog txuj ci Hmoob, cov no yog Hmoob muaj zoo tej yam zoo rau ntawm peb Hmoob na. Yog li ntawd kuj muab thaij li no, nej tau pom lawm cov no yeej keej thiab cov no cov yog lwm hnub yog cov xib fwb cov coj ntawm kab li kev cai ntawm peb Hmoob sawv daws na. Yog li ntawd, li ntawd kuv kuj los ntsib nej sawv daws li no los thaij li no me ntsis rau nej xwb na. Qhov no yog nyob rau ntawm lub zos Looj Xaj na, ntawm zos Looj Xaj, lub nroog Tshee Kham, lub xeev Phas Yaus na. Yog li ntawd nej leej twg tau pom lawm no kuj pab share thiab, muaj sij hawm muaj caij nyoog no los kuj ho tuaj tsham xib fwb Neej Tsom thiab cov me tub me ntxhais uas lawv tuaj kawm txuj ci tshuab qeej ntawm no tau na, tuaj pab txhawb rau ntawm no lawv tau thiab na. Hnub no yog hnub vas thib 21 lub 7 hli xyoo 2019, kuv los ntsib peb sawv daws li no xwb. Nej tau pom lawm kuj pab share thiab pab qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau paub txog hais tias yog ntawm no yog ib lub tsev qhia txuj ci Hmoob hais txog rau ntawm kev kam tshuab qeej na. Nej leej twg paub xav kom me tub me ntxhais txawj rau ntawm kev kam tshuab qeej no los kuj tuaj tsham thiab coj tuaj saib tau thiab ho tuaj pab txhawb xib fwb tau thiab. Txuas ntxiv lawm yav tod peb ho yuav sib ntsib thiab peb yuav pab txhawb dab tsi ntxiv no los mam li thaij rau peb sawv daws tau pom dua na. Sawv daws noj qab nyob zoo os. Yog Xes Di Moob na, hnub no nyob tej zaum yuav tsis yog rau uas muag tshuaj muag chiv, tab sis hnub no kuj xav tshaj tawm rau ntawm ib qho kev coj kev zoo rau ntawm peb Hmoob es thiaj li los laib xom li no rau peb sawv daws xwb. Sawv daws noj qab nyob zoo na, mam li sib ntsib dua lwm zaus na. Txawj qeej puag thaum me me hnub nyoog 10 xyoo, luag zoo xwb, txawj tshuab qeej txawj mus qeej los.